Ini by the way, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. Tidak, kalau maksudnya dia ni ingat bebuko. Bebuko, kan. Nah, iya, aku ni puasa tadi. Tung, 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 tung. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Soalnya kan ingat kan. Minum cincau dulu. Minum cincau dulu. Wow. Terasa jelinyo, eh. Ini dak lagi ditaruh, langsung tuh kaleng dimakan. Ingat cincau, ingat cap panda. Iya. Wah, luar biasa. Langsung hilang kan di tangan. By the way, ini nih yang paling, suara paling mesra dari siapa? Kenalke dulu. Nah, jadi ye, Dwi ini nak begawe. Nak begawe. Iya, dia ni dari doson. Dia ni di doson tuh kate gawe selain mangkang kemplang. Nah, jadi ku denger kau kan, jadi aku nak melok begawe. Siapa tahu aku kan. Lah lamo tuh ni dianggurke. Pening Kak Said. Nah, jadi itulah. Jadi nak minta kenalke dengan Eko, ujinyo Eko ni kan ini humas perekrutan pekerjaan itu. Pekerjaan itu kan. Iya, iya. Nah, jadi cak itu. Masih laku. Masih laku, masih laku. Karena tenagonyo kuat. Iya, iya. Masih lacak 2.000, 3.000. Kemplang, kemplang kan? Tadi. Kan 1.000 sikok. Iya, makanya memang. Oh, ini jadi kawan Asi lagi main ke sini cerita. Betul. Dan kenapa cantik lah dio ini? Hah? Cantik lah dio. Kau. Koser. Cak mano kalau Asi besok dak usah lagi di sini? Akur kita? Jangan gek bongkos, jangan gek bongkos. Jangan gek bongkos samo cak ini lamo program. Masih banyak informasi-informasi yang bakal kita kasih lagi, Fik. Bener. Dan masih banyak juga makanan yang bakal kita review. Jadi jangan ke mana-mana, tetap di Ngapo Mak Itu. Ngapo Mak Itu. Hei, dah luar biasa. Apa ya? Ngapo? Berani ya kamu, saya laporkan ke Fikri. No, ini nih mantan Fikri pulo. Iya, kenal yang Fikri sedoso. Bukan, salah satu program yang dibungkus itu ada Fikri. Kemarin kan Fikri itu kan, jadi kan kemarin sama Fikri sama ini sedoson ceritonyo. Sedoson. Nah, kalau Dwi ini dulu tuh kan ini mangkang kemplang kan di doson itu, Fikri tuh jadi manusia silver. Mainnya hari ini. Jadi dia nak ke Palembang be, jadi dia nak begawe apa? Iya, jadi apa dia manusia hitam tuh jadinya? Apa dia manusia hitam? Manusia silver, hei, manusia hitam cerita tadi. Nah, kita jengok lagi kiriman video dari Rewang Viral. Nah, ini kiriman video, ini salah satu video tes SIM di luar negeri. Wow. Nah, jadi walaupun dia nomor dia yang ditalakke, ini karena salah satu tesnyo. Jadi didiamke bae, aman dia pecah palak didiamke bae. Tidak, itu aman, sudah safety. By the way, anyway, by the way, Dwi sudah punya SIM? Belum. Oh, belum. Kalau Asi sudah punya SIM, nah, surat izin mencinta. SIM sudah punya? Sudah. Sudah. Aku tuh memang nanyo yang sudah jawab sudah bae. Salah satu. Salah satu. Nah, kalau Asi kan sudah punya SIM, ya? Iya. Nah, tesnya cak mana kemarin SIM-nya? Tidak tes-tesan. Tembak. Tembak. Oh, dah. Tidak, maksudnya tuh tidak tes pas nembak pak polisinyo, Doni. Pas datang tuh tidak. Kan SIM tuh surat izin mencinta. Mencinta pak polisinyo karena sudah baik melayani masyarakat dan mengayomi. Pas datang tuh memang tidak nembak. Jadi pas lagi sudah itu baru tes dia tuh. Betul. Karena ndak boleh nembak-nembak sekarang, harus mengikuti prosedur yang berlaku. Betul. Ya. Makanya banyak tingkat kecelakaan karena banyak nembak-nembak itu. Nah, benar. Jadi, buat pemirsa jangan ditiru Asi tadi yang nggak nembak-nembak tadi, jangan. Iya. Ya, mati wong menembak tuh. Jadi hobi memang main tembak-tembakan, tapi tembakan banyu. Banyu. Kalau Dwi hobi ditembak. Hobi ditembak. Pojok bawah ditembak galo. Pokoknya perasaannyo, kan, hatinyo. Pokoknya hobi nian ditembak. Iya, iya, luar biasa nian. Kita masuk lagi video sikok ini, kiriman rewangan viral, banyak nian video kirim rewangan viral ini. Nah, ini video dioceh lakinyo, dioceh bininyo. Saat bininyo ngoceh, lakinyo ngidupi blender. Nah, ngoceh salaknyo blender. Nah, padahal itu lah hancur buah itu. Masih di blender. Nah, bininyo belari, matikenyo sudah. Sampai jadi bobor buah itu. Balik lagi bininyo ngoceh, hidupnyo lagi. Nah. Kalau pengalaman pribadi dewek, Dwi, cak mano? kalau misalnya keno marah wong tuo, mak mano? Ngidupi apo supaya dak ada anak baik-baik ya, pemirsa. Jadi aku kalau aku keno marah, apo ya? Diem bae. Iya, Bu. Oh, thank Dak lamo tu disiram banyu oleh emaknyo. Besok ngulangi lagi, Bu. Nah, kalau Asi ini rewang viral kemarin tuh galak dimarahi maghrib-maghrib masih keluar main kelereng itu nah. Asi maghrib, baliklah ayam bela balik. Nah, Asi galak cak itu dimarahi emaknyo. Iya, tapi Asi diem bae. Diem bae. Nurut. Cuma sudahnyo Ya Allah, jangan, jangan ditiru itu maksudnya. Ya Allah, ya Allah. Makarnyo dikasih vitamin maksudnyo. Kalau Mang Cek aku dewek, kalau Mang Cek, tapi Mang Cek aku ni dak pernah keno marah karena dia ni anak kesayangan, ya, dak pernah keno marah, dak pernah ngelakukan kesalahan karena memang idak ado dianggap lagi. Jadi nak malang melintang matilah kaweku, uji maknyo. Masih pergi kena. Kalau aku kalau kecil dulu kalau kena marah pasti aku nyanyi. Iyo, kalau Mbak Joy. Nazar, bukan. Dia nyanyi lagu ini yang manggil setan itu nah. Lengser Wengi. Ya, si mak itu kesurupan. Oh. Cuma dicek bela cek wong tua. Bukan. Maksudnya memang dan lagi kecil dulu wajar kito nakal-nakalnyo, tapi sekarang sudah yang namonyo berbakti wong tuo tu wajib, nurut, ya. Apo uji wong tuo kito harus nurut. Karena kadang omongan wong tuo itulah yang bener, kan. Dan tapi memang pengalaman lagi kecil tu bisa kito aplike besak ini memang jadi kepelajaran. Betul. Nah, kalau misalnya kita ngomongin tentang wong tuo, ya, apa yang salah satu hal yang idak bisa dilupai tentang wong tuo, cak itu? Silakan, Dwi. Dari Dwi. Tolong, tangis ke, tangis ke. Nak naik. Ngapa lah? Apa yang menurut Dwi, yang kayak, aku tuh pernah melukai perasaan wong tuo? Iya, cak itu, nah, apa? Atau mungkin pernah, apa namanya, ada momen-momen tertentu tapi Dwi dak bisa dateng, apalah mungkinnya. Yang ngebuat kayak sebenarnya kalau menyesal. Melukai hati wong tuo, kita nih sebagai anak terkadang secara idak sadar, mungkin ada hal-hal perbuatan kita yang melukai hati wong tua. Betul, betul, betul. Seperti apa misalnya? Kalau misalnya kayak, entah ngejawab omongan dia, oh, iya, iya. Itu, atau misalnya dia nyuruh cak ini tapi kita gawe ke ini, wah, itu nah kan, itu kan salah satu bentuk melukai hati dan perasaan wong tua. Bener, cak mano Kak Jul sebagai seorang yang akan menjadi Tapi kalau misalnya apa, ada dak hal-hal yang ngebuat Dwi itu, "Ai dah, aku nyesel nian sampai sekarang," kayak, atau ada hal yang bahagianya kayak, "Aku sudah bisa, ternyata aku sudah bisa ngebahagiain wong tua," cak itu. Nah, ada dak cerita cak itu? Kalau ngebahagiake wong tua sih sebenarnya apa ya? Selalu berusaha untuk ngebahagiake wong tua dengan cara yolah ngasih yang terbaik, terus kayak jangan mengecewakan, apa ya? Tapi dak balik. Heeh, masuk TV. Nah, nak masuk TV kan dak tau viral. Betul. Lain video itu namanya. Bener kata Dwi tadi, kata Dwi tadi, disuruh beli apa, ternyata dibeli ke lain. Kalau Asi juga cak itu, disuruh beli gula, dibeli rokok. Depan pintu. Iya, iya. Soalnya kan itu kan disuruh bapak juga. Bapaknya kan yang ngerokok depan pintu tuh. Iya, depan pintu bukan Asinyo, cak itu. Melok juga tapi. Melok ngipasi. Melok ngipasi, bes ngel. Kalau Eku dewek cak mano? Apa? Kalau aku nih sama wong tua itu, apa ya? Tidak dianggap lagi sudah jadi anak. Betul. Semenjak 2021 lah dicoret dari KK. Belum 2021. Mohon maaf. Bakal berarti. Bakal. Karena bakal nikah. Tapi kalau ngomong-ngomong ya, kan Bici Asti kan sudah lama ya kenal dengan Eko nih. Iya. Dan ternyata memang Eko ini salah satu tulang punggung keluarga. Iya. Dan juga yang tulang rusuk. Nah, ya. Rusuknya aku bingung, lanang apa betina yang dicari Joni kagek. Nah, itu. Ya Allah, presenter baru pacak ngatoi pulo. Nah, tapi memang loh, Mang Cak Eko nih, dia yang berbakti kepada orang tua, ngajak wong tuanya jalan-jalan, mengangkat derajat wong tua. Benar gak sih? Insya Allah. Jadi memang selagi masih ada rezeki, kesempatan selagi belum nikah, yo wong tua tuh siapa lagi nak dibahagiake? Iya, ngajak jalan-jalan, jalan-jalan. Endorse galo tapi endorse. Bukan, Eko nak ngangkat wong tua baru dak galak diajak jalan-jalan. Tapi malam dalu. Kok amen nak ngangkat wong tua, lah, bekawin be dengan ininya. Jangan, jangan dipancing, dia terceplos. Ngeri dia terceplosnya. Kalau kau terceplos lemak. Ini terceplos vulgar. Iya, iya, bener, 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 bener. Ai, dah. Jadi luar biaso, siapapun posisi kito, namonyo wong tuo pasti harus dibahagiakan. Iya. Nomor satu lah. Betul. Sesukses-suksesnya apapun kito, kemanapun kito, kito harus ajak wong tuo kito. Benar. Karena tanpa kito ketahui, mereka tuh doa kito diam-diam, cak itu nah. Diam-diam. Kito sukses sampai sekarang pun itu berkat wong tuo kito jugo. Betul. Kito selamat jugo berkat doa dari wong tuo kito jugo, cak itu. Nah, makonyo kami sekarang ini hobi nyari wong tuo. Betul. Apalagi Asi. Wah, Asi bukan lagi. Kan berbakti soalnya. Saking kami berbaktinyo tuh ado 10 wong tuo kami. Jadi Asi, Asi, aku gak ketemu Asi, pemirsa ini. Cak ini, Mek, Mek, bukan, bukan. Alang mak, Mek, Mek, Tamek apa bukan? Cik, kemarin siapa bapak kanu? Iyo, Cik. Kapan besok ketemu lagi, Cik? Siapa bapak aku lagi, Cik? Uji. Kan kebanyakan. Ternyata apa banyak. Oi, dah. Karena memang kita ini hormat dengan wong tuo. Hormat dengan wong tuo. Jadi banyak bapak angkat. Betul, bapak angkat. Kalau Cak Dwi juga sama bae, kalau Cak Dwi kemarin ya. Ini kata, kan Asi kan minjem, Cik, apa, Cik, minjem HP Cik, cak itu kan. Iya. Dah, Bicik namo si. Bicik, Bicik. Bukan. Ya Allah, nah, soalnya, ya, Dwi ini galak main dengan bucik. Bucik. Jadi, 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 jadi. Nah, sudah jadi minjem ya HP. Ado sikok masuk daddy, sikok masuk papi, sikok masuk papa. Ah, sikok lagi ayah. Kegalakan dia tuh. Samo halnyo ayah sikok ini nah. Ini video jugo ayah jugo. Oh, tentang ayah jugo. Jadi ayah ini nak dites. Nak dites apa? Oleh tim medis. COVID-19 ya. Apa itu, rapid ya? Apa sih? COVID-19. Itu dia itu kan kayak astronot itu kan tim medis ya. Nah, yang bapak-bapak itu nak dites apa? Nggak, belum, itu belum disuntik. Dia takut jarum suntik. Ah, ya Allah, gemas. Nah, bagus kalau punyo ayah cak ini, dio pacak ditakut-takuti. Kasih tahu bini kau. Nah, kasihnya, suntik kau. Iya. Duit, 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 duit. Betul dia. Ini jugo salah satu yang viral. Jadi dio ni takut dengan jarum suntik. Betul. Tapi ternyata kebanyakan ini ya, apa? Lanang itu sok-sokan deh kuat. Ternyata. Iya, Cik. Tapi nak nyuntik terus. By the way, diam dulu. Tapi nak nyuntik. Pas dia ngomong dekat tuh Asi. Itu ketawa ngejek itu tuh. Cici ya, caci apa nama ni? Panggil caci, caci, caci. Nah, ini juga video kiriman rewang viral. Nah, ini jadi mengingatkan kita pada film Oscar. Oscar. Jadi cicak ini bertahan di kaca mobil. Oh, iya. Nah, cicak ini bertahan di kaca mobil. Ini kondisinyo masih hidup. Iya, cak Oscar ya. Memang ada. Niana. Ini dak edit-editan. No edit, no edit. Apa aku dak juga? Jangan. Kalau aku bukannya, bukan di kaca mobil, akuarium. Kalau aku di akuarium, kalau Dwi di dendeng. Di dendeng. Kalau Asi di bapak-bapak tadi. Bukan, kalau Asi di tiang. Tiang organ. Tiang organ. Nah, banyak nian video-video viral yang sudah masuk ke Instagram kita, betul, ke WhatsApp juga. Jadi yang pengen ngirim-ngirim video viral atau pengen ngasih masukan seputar yang viral-viral atau juga pengen ngasih masukan ke pemerintah atau jalan rusak atau tempat-tempat yang harus diperbaiki, boleh kirim ke WhatsApp ataupun Instagram yang kita. Kemana, Dwi? Sini. Ke ini nah tadi nomornya ya. Nah, buat nomornya nanti ada di bawah sini. Nah, betul. Ah, bener, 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 Dwi, Dwi. Sebelah sini dah, sebelah sini. Biasanya. Asi, itu aku nak ketepuk ini pipi kau. Sudah. Ketepuk lagi di bawah. Sudah, jangan. Sudah, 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 sudah. Oke deh. Nah, itulah jadi Cek Viral Cek, masih banyak nian cerita-cerita yang bakal kita tampilkan. Ada curhat juga. Agak curhat juga, bener. Ada video-video juga yang bakal dikirim oleh Rewang Viral. Makanya jangan kemana-mana, tetap di Cek Viral Cek.